ekstrimen ekstrim. Oh, lihat. Itu ada amunisinya enggak tuh? Kenapaan lo? Ada isinya enggak? Sonoin lah, ngacung-ngacung ke pohon itu aja, ujungnya kepentok, ngetus. Coba itu, ekstrim. Pokoknya lebahnya ini mah ya, soal poin mah emang lagi langka, ini lagi dicari. Mau keluar dulu, keluar. Udah, kita aja nangkring tuh. Ekstriman. Inilah hobinya ya, moga-moga aja nggak ada apa-apa, amin.